Cette jeune femme, belle, sensuelle et aussi hyperactive, c'est Fabienne, une professeure de danse. Et si aujourd'hui, elle peut vivre de sa passion, c'est grâce à Finlay, son chien guide, car Fabienne est malvoyante. Avant, lorsque j'avais la canne, il y avait quand même cette angoisse, préparation de chemin. Enfin voilà, je trouvais ça un peu difficile. Et en fait, avec Finlay, on y va, parce que de toute manière, Finlay, c'est vraiment bien se déplacer dans la rue, donc on file. Une fois les cours terminés, c'est Finlay qui mène la danse. Traverser un passage pour piétons ou encore porter les courses, son chien guide allège ses déplacements, mais pas seulement. Contrairement à une canne blanche, Finlay attire la sympathie des passants. Où on n'aime pas le chien, et alors on va se déplacer et puis on va le regarder. Mais Finlay a quand même beaucoup la cote. On le regarde souvent, on a très envie de le caresser. Et donc ça amène un lien social, je trouve. En 4 ans, Fabienne et Finlay ont développé une complicité et une confiance mutuelle. Aujourd'hui, ils forment un véritable binôme. On est une équipe, on a un duo de choc. On va vraiment partout, ensemble. On va au cinéma, on va voir des spectacles, il vient à mes cours de danse, on prend l'avion, on part en voyage. Non, on va vraiment partout. Grâce à son chien, Fabienne peut donc mener une vie normale, sans le poids quotidien de son handicap. Mais tout cela ne serait pas possible sans le travail des familles d'accueil qui élèvent les futurs chiens guides. C'est pour cela qu'en 2014, la Quotidienne avait consacré son Soyons solidaires au recrutement des familles d'accueil pour la Fédération française des associations de chiens guides d'aveugles. Si vous souhaitez adopter un chien pendant, ça dure à peu près 1 an, france5.fr, rubrique La Quotidienne, où vous nous envoyez un SMS au 41 555 en précisant s'il vous plaît votre nom, votre numéro de téléphone pour que l'association vous recontacte très vite. Oui, il y a 600 familles d'accueil aujourd'hui, elles aimeraient qu'il y en ait beaucoup plus, donc nous on va se fixer l'objectif de 25 familles d'accueil, c'est toujours une expérience formidable. Et vous étiez plus de 74 à répondre à notre appel, une aubaine pour le directeur de la fédération. C'était extrêmement important. 10% de notre potentiel famille d'accueil a été recruté grâce à l'émission. 74 familles ont répondu favorablement. C'est-à-dire que nous avons pu augmenter le nombre de remises de chiens grâce à cet appel. Et voilà à quoi peut ressembler le quotidien d'une famille d'accueil. Ce matin, sur le chemin du travail, Pascal révise quelques exercices avec sa nouvelle petite chienne, Lima, âgée de 5 mois. Assis les lignes, assis les lignes, assis les lignes. Oui, c'est bien, Lima. Tous ces chiots sont des enfants de chiens guides. Ils ont grandi auprès de leur mère durant 3 mois au sein de l'école des chiens guides. Et ils sont ensuite confiés à une famille d'accueil. L'objectif, en faire des chiens de compagnie parfaits. Lima va être différente d'un autre chien parce que elle va accompagner au quotidien un malvoyant. Donc il faut qu'absolument elle obéisse et qu'elle apprenne à lui faire éviter les obstacles. Aujourd'hui, pour la petite chienne, l'heure est à la sociabilisation. Et pour cela, rien de mieux que la mener au travail. Comment? C'est une fille? Oui. Et ça s'appelle comment? Lima. Il y a 2 ans, Pascal a décidé de devenir famille d'accueil et cet engagement a changé sa vie. J'ai vraiment l'impression d'apporter quelque chose à quelqu'un, de faire quelque chose de bien et de former ce petit animal à un beau métier. Pour parfaire l'éducation de Lima, Pascal doit l'emmener tous les mois à l'école des chiens guides. L'occasion de voir comment évolue la petite chienne et quelles sont les difficultés que rencontre sa maîtresse. Alors elle a toujours tendance à tirer avec la laisse. Elle tire toujours. Elle tire, alors du coup elle s'étrangle un peu. Laurine va donc remédier au problème grâce à quelques exercices de dressage. Le but, déjà, c'est d'avoir votre chienne complètement avec vous. Voilà, tout près Lima. Dans moins de 10 mois, Lima rejoindra l'école des chiens guides pour obtenir son diplôme. Il sera temps pour Pascal de s'en séparer et même si c'est le 2e chiot qu'elle accueille, la séparation est un passage très douloureux. Oui, ils vont nous abandonner, mais ils vont retrouver quelqu'un vraiment qui aura très besoin d'eux. Donc voilà, faut penser à ça, faut pas penser à soi, faut penser à après. Puis bon, moi je me dis qu'ils travaillent à peu près environ 7 ans. Après, ils sont retraités. Et j'ai toujours espoir de pouvoir en récupérer un qui sera retraité après.
Aujourd'hui, la fédération cherche encore des bénévoles et des familles d'accueil pour changer le quotidien des 200 000 déficients visuels français.